Along a railway section in northwest China's Ningxia, a 9-member team is working on tracks to detect rail flaws to ensure the safety of railway operations. All the team members are women, with the oldest aged 27 and the youngest 24. They need to walk nearly 2,000 kilometers each year on the railway tracks. 我们这个女子班组是兰州局就是唯一一个女子探伤班组，年龄最小的是98年的。这个工种主要是就是利用超声波对钢轨进行这个体检吧，然后就跟咱们的体检医生一样，就我们的路轨仪器在加满水的情况下将近有90多斤，然后对于我们来说抬起来比较费劲儿。最近这个天气已经回温了，虽然风比较大，但是对于我们来说环境已经算很好了。坚持把这个活干好，然后秉着一个负责的态度，也就是保证自己干的每一个头必须是合格的。